Þetta er auka upptaka fyrir stillingar, eins og með síðustu upptöku nr. 211 þá getið þið komist af án þess að hlusta á þetta. Ég ætla að svara spurningunni af hverju erum við með að merkja hérna í display commands in the log. Ástæðan er svo að þegar við erum að gera skipanir þá koma þá sjáum við hérna niðurstöðunar í niðurstöðuglugan við ætla að skoða tíni dreifingu á spurningu S6XM og það sem að gerist hérna er það að við sjáum skipuna frequency variables S6XM það mjög þægilegt að sjá skipanar sem eru gerðar það stundum gott að sjá skipan sem gerðar en ekki bara niðurstöðunar þetta verður augljósar eða við sjáum betri dæmi þetta setna þegar að við erum að gera flóknari úrvinnslur þá getum við séð hvernig við komumst að þessari niðurstöðu hver er undanfærið að því að þessi tíðni tafla er svona þetta er ekkit sérstaklega gott dæmi til þess að nota til þess að sýna þetta en við erum ekki komið lengra en við viljum byrja á því að stilla þetta eins og ég hef tilgreint